Ané ngomeni asalé sisian niki sing ada. Tapi nyaman pada niki punika Cokor Ratu. Anda lemu wasita masa anu padi buah. Lalu kita lawan Cokor. Lain jadi Sing ada bani. Nyén ada bani nyolék. Nyén ada bani ngesing-ngesing. Itu yang saya maksud. Sekel pesuka seni. Om Swastiastu. Wah, luar biasa. Jadi tiang minggal ini. Nyah, nyah, ya. Ada Bang Supo, Bang Jarwo. Tunian, bin. Mara neked di tiang niki, puh. Ada pecalang aja kali laku tuh. Awak gedé, baju selem, sandal pegat. Ih, aja kali laku tuh. Sing banget lah, Pak. Tiang liwat, stop, Pak. Ada oda lah. Stop. Pesu sing tiang édéng, tiang kata, "Pak, tiang pragina." Masaur pecalang, "Pragina, Pak?" "Oh, siap kiri." "Kiri." "Oh, siap kiri." "Pak, ban tiang pun matlempung, Pak." "Kiri." Ini pecalang sengklet. "Kiri." "Pak, ban tiang matlempung, Pak." "Oh, stop." Yai. Pun matlempung mara stop, tapi luar biasa. Kadini lantas tiang kak, wih. Ngalih WC tiang paling. Inggih, ada nika nak alit Gus, WC Gus. Oh, nika Pak WC umum. Maksud Gus cicing dados, nika jelema dados. Umum dah. Oh, nya. Aduh, tapi luar biasa. Tiang seken nyakit basang ajak tiang ke SD nika nggih. Wih, cuma di Banjar Bengkel. Bengkel, cuma di Banjar Bengkel. Luar biasa WC ni tanaman hias. Ini tanaman hias lumut. Hanya dini masih WC misi pintu gebyog. Uning pintu gebyog tu asal tutup pintu gebyog. Aduh. Tapi luar biasa anak alit-alit ini memang patut diacungi jempol marep ka driki titiang, Pak, Swastiastu. Luar biasa, tapi ada anak alit biasa. Dong mapayas saja. Kau tu. Hei, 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 hei. Kipak yang udah lu kan. Ada teka bensin mul gedé itu berjalan. Nah, ada itu. Sing tawang yang teka bensin beli, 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 beli. Nah, mesinnya bekipan yang beli, beli. Mana bekipan yang masalah ya blibli.com tu. Ini nak cerit geng. Waduh, tapi kan itu luar biasa sekali penyanggra driki ring Banjar. Bukan tepuk tangan niki. Semangat, semangat luar biasa. Niki sampun nyajakan seni lan budaya. Yén sing bisa iraga ngigel, mabalih luar biasa ngajakan seni lan budaya. Pang niki tiang taken niki itu ngomong. Perkenalkan dumun, tiang niki pelawak mara-mara wastan titiang Peset. Iya, ada arti tu. Peset dibagi menjadi dua suku kata, P dan set. P pelaksana, C seset, seset pelaksana dan dia pengabdian itu membangun desa. Masih, titiang niki saking Beli Braya. Oh. Beli Braya saking mriko di Bebetin. Makanya ini paling alit luar biasa. Ya cuma titiang alit-alit, Pak, pragat paling TikTok ada loh. TikTok. Semua pragat cara kukur bunyi. Kiu, kiu, tadi. Cukur, cukur. Kukru. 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 Begitu lantas ada adik yang cenikan baik. Wih, kali nak ngujang semangat nyemak tali, nyemak dus. Jang gantung di bong. Jasa menghamili keliling. Jasa menghamili keliling. Ini luar biasa sekali. Ya cuma aja alit-alitnya ben. Wih, jang sing bisa bahasa Bali, bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Ngapa kula pikir? Kung, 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 kung. Apa itu, Dek? Nah, ini, Om, kula pikir, Om. Oh, bagus, bagus, bagus. Kula das kéto, kuwi benyap né gelem nadak kula pikir kéngkén kadén. Ngeling saja grong-grong. Ini, Om, mati kula jak, Om. Takon yang. Kenapa itu bisa, apa dane kayak mati itu? Gak tahu, Om, ya mati lah. Dalam pas keponakan. Kula das kéto titiang paling ngalih nutan cara di TikTok-TikTok. Ané so matiang lampu né kéto, Bang. Paling tiang begitu nyemak tiang gelas misi TikTok ketis tiang san konyol ban tiang sesepan. Eh, cai kula. Yén cikel bangko, bangkoi banci, yén kal idup, idup banci, tis, tis, langsung ngerenyet gini, kung, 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 gitu. Hebat balian tadi, Bang. Kula das kéto nadak mani, Pak. Tiang gelem semeng. Keponakan tiang ngaba begelas. Ketis né tiang. Tis, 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 eh, cai kula. Yén ci bangko, bangko, banci, yén idup, idup. Masa tiang kéto. Sangkala yén niki di tiang nunas, majeng ring ida dané sareng sinamian. Yén madué nak alit nika ulih muncuk ke di bongkol ora aing kénten nggih. Pang ten nengok-nengok kénten bedados. Satmaka nak cerik nika kertas putih yang perlu diisi tinta positif tepuk tangan. Niki kan tiang ayah mula seken. Tatahan pragina, bahasa Inggris air terjun. Waterfall. Ajak dini seken. Ménak-ménak dini ya, tatahan. Atu, atu gar terpal, atu gar. Ada tapi di tiang niki nak. Bener botak ajak pragina. Ijeng ngelah nyama ni pusut ada niki kedua pusut. Ah, saya bantu sut. Jombes. Ada Bang Suku. Sing. Oh. Biasa. Oh, Bang Suku nih. Oh, kadén kasih Bang Suku. Bolatang, bok Bang Suku. Kadén sing cang Bang Suku. Mau maling-maling Bang Janggo. Aduh. Aduh. Kéngkén aduh, aduh. Tumén ngayah mai. Hah? Tumén ngayah ke Batu cang, tumén ngayah mai. Nih, mara sekan-sekan Pura Dalem adané. Wah, ini semua so, ini ramé ini. Nah, ini sekan-sekan Pura Dalem nih. Men? Di dalem dong maksudnya. Balik. Uling bebetin cang mai. Uling bebetin. Uling bebetin. Ah. Gudang tikungan kadang nang cepuk. Liu tikungan. Sing, dua, telu, empat, lima, enam. Eh, dua, kan? Ada tuh tadi dasar, lawan. Sing, ci, jangan tikungan, nak kanan, nak kiri, loh. Oh. Wah, ini kok urusan dulu. Swas, swas, swas. Neked di Balai Banjar Pelabuhan, merereng, sok. Hah? Mutah. Nyaman ciangé bengkel, banyak pungkur asa bo melali ke pelabuhan, di Balai Banjaré, ada utah kamel, dek, dang, kena canggah tuh. Utah canggah tuh. Dong nyelang utah ke ci merereng. Nyelang utah, basangé mau kocok. Waduh. Keras mau kocok, Mas. Iya, ngomong gumi Buleleng emang hebat-hebat. Hebat-hebat cara cang, yang paling masih naik. Ada paling. Paling pas kéto dari lika-liku, lika-liku, tapi agat. Ada agat. Ada nak mudang. Ada pakaian adat tuh, tuh, deh, Cang. Oh, tuh, deh, enggak? Lé. Mulai nih, Cang, aja. Dan apa, oh, berarti buat suatu teka oleh mati. Ah, dan apa, pamit, Gus. Bisa pura pak ke sana. Wah, kecil ada yang nginep, kalau tapi yang ngomong gumi Buleleng emang hebat. Oh. Memang hebat-hebat, cang terkesan. Cang apa nulis joh, tapi cang terkesan aja gumi Buleleng. Gumi Buleleng bahasa kasar-kasar, tapi kena hati luung-luung. Nah. Kau biasa. Cang cuma pi cicing ini udah dadi dokter Poloni. Maka siapa bapak cang tuh cicing dadi dokter. Eh, paling sakti nih gumi Buleleng. Oke, oke, tuh. Ija kan es toké Buleleng kan, aduh. Maksudnya? Baik, apa tuh? Beli es toké gitu. Es toké. Oh, es toké. Oh, tapi cuma si M, nih, es toké. Tapi yang ngomongnya beli cari nak udah joh, nak belum merantau. Ah, yang pun belum merantau. Yang di Buleleng tuh gumi patén-patén. Maksud patén-patén, eh? Gumi sedang hari rainan. Galungan. Galungan. Galungan setiap hari rainan. Gumi sedang bahkan apa? Bungkulan. Cang masih ngelah baru, Man. Apa? Gumi mening motor. Apa? Bengkel. Hah? Bengkel. Bengkel ya bengkel. Cing terima bus tempeleng. Gumi kena. Gumi dadi amun mererainan. Apa tuh? Busung hiu. Pelestarian ya kuat Buleleng. Banyu asli. Ya kuat kuat nih. Banyu nih. Ya kuat aja maturan. Banyu kok. Ya aneh. Ngai liang. Apa? Banyu atis. Cacing apa ngomong? Eh, asalnya, yang asalnya. Eh, gumi Tegeh paling enak. Apa? Kampung Tinggi. Adanya Kampung Tinggi setiap tahun kena banjir, kok. Ah, oh, ada Kampung Tinggi. Adanya Kampung Tinggi. Tapi setiap hari kena banjir. Kena banjir lah, peteng kampung. Oke. Kampung Baru dini ada. Kampung Baru ada. Kampung Anyar. Oh, kampung. Masih tembok kampung lah. Eh, cik, cik, cik. Aduh, nah, sakti-sakti lu menggeleng, tapi yang ngalih penonton cara di bengkel. Nah, mudah-mudah di muka. Eh, dadong, dadong, udah gelantingnya, udah buka pakai. Ngawag-ngawag, dadong. Ini adalah pemuda masa pertumbuhan. Tumbuh mubang. Bang lingsir kadang. Udah gitu. Tapi emang liu-liu cerik-cerik nih. Cerik-cerik. Cerik-cerik, jangan di muka. Jangan di muka. Nah, ini berarti Desa Bengkel mengedepankan generasi mudanya untuk memajukan Desa Bengkel agar menjadi jaya dan bergengsi. Luar biasa. Nah, dua-dua di duri. Dua-dua di duri. Ah. Ah. Ada filosofinya. Ada ya. Amun bah, bah, lo ngomong lain. Bah. Bah, itu mencari. Di muka, jangan ewah ngomong lain. Jangan matur. Ah, matur malu nyén adaan cine uling ijo. Sekenan ngomong. Nah. Lah, di bodi bengkel ini. Aja nang ayah jos itu. Harus bisa matur. Matur. Ngucaran ci Om Swastiastu. Nawang ci Om Swastiastu. Apa itu Om Swastiastu? Om Swastiastu. Om Swastiastu. Yén dini cang orang kéto Aji Wéra nangkil ke dia cang. Boy sing tadi. Eh, saru ini sing nawang arti. Matur nih. Matur, sangkal oleh dunia calak dalam. Oh. Kenapa pecalang sepat? Kenapa? Pang sing cara orang yang maro. Apa? Pegat sandal pecalang. Sing, kenapa pecalangé masepatu? Karena ya sing masepatu nak mokoh batisné. Oke, itu. Kenapa? Maksudnya? Endut. Sing itu menék gunung batisné. Apa? Mendaki. Mendaki. Daki buk kan. Sing, nak kedék ya batisné. Aduh. Kah, kah, kah. Ah, matur, matur. Matur sekan pancen. Om Swastiastu. Wéh, wéh, wéh. Anu mesti dakep éwang orang Om Swastiastu. Saru bumi Bengkelé dingin apa pecah nyonyo orang. Kayaknya ida dané sareng samian niki titiang ngatur, niki ada titiang. Niki ida dané ané makta apa jang dumun apa nggih. Jang apa ini malu? Ah, ané makta banten jang dumun banten. Jang malu bantené. Ané ngaba panak kutang malu panak. Ané malu panak nih. Matur. Matur. Anyén yo jani orén, orén tegasan. Anaké sing ngomong Om Swastiastu madakep angkuk-angkuk mulih polongan. Bang ben nepuk masyarakat Bengkel angkuk-angkuk mulih. Aja menakonin uling ijel balik calon. Ada apa-apa sih sing ora Om Swastiastu. Lang, lang, lang. Karena. Lang. Siap, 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 siap. Siap. Ané mesti dakep, klesa malu si dakep anu, mulai sing ngomong itu. Yén cang demen cang bilang aku, banyak kan mulai nih. Mau pamit ida dané. Mana? Nyelang oleh bajang-bajang. Oh, iya, san. Ini kan baru bilang aku. Oh, iya, ini ada pun bajang-bajang, tak ada orang si muka. Ah, sekenang. Om Swastiastu. Luar biasa, ida dané, tepuk tangan dulu. Oke. Ané alit nih. Ikan. Oh, itu bani selem tuh. Di selem, sing selem sing bu, bu. Masa Om Swastiastu ya? Om Swastiastu ya. Oh. Lindu magnet. Pemuda cerdas. Cerdas. Banyak gagasan. Dia gitu. Sekarang matur. Nah, bo, jadi kene beliane iraga nak muyadnya. Tapi perkenalan. Perkenalan ada anci. Beli adané peset. Peset. Cang kusut. Puih. Ada artinya. Ada artinya. Kusut terbagi jadi dua kata. Pu dan sut. Pu dan sut. Pu. Pu. Ah. Ku. Pu. Uyung. Uyung. Sut. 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 Puyung ingsut jadi. Kene menjenang puyung ingsut. Eh, jangan salah. Ah, iya. Ajin cang puyung ingsut kene. Calon pemangku jangan. Calon. Eh, bentar, bentar. Berarti mau pecat. Mau pecat, nama keempat waktu ini pecat. Apa bisa pecat? Woi, nih, jani beli, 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 beli nih, nih, nih hitungan nih. Oh. Cang beli apa? Keraman cangé beli. Keke tuh. Waktu ini cang dadi pemangku. Ah. Yén pemangku desa Bengkel, Bengkel. Yén nang ngayah ikhlas. Ikhlas. Ikhlas ngayah untuk masyarakat. Harus gitu. Harus gitu. Yén cang sih. Keke. Cang pemangku profesional. Oh, kalau di jumah sih. Wah, yén cang dadi cang nak cang numpang cang, cang numpang cang pemangku profesional. Maksud profesional? Cang nak ngetop tergantung isi sesari ini. Wih, maksud sih? Amun sesari ini panak léak. Panak léak kan? Tak nang Mang Ali. Keke dong. 5.000, 5.000. Oh, 5.000. Oh, Mang Ali. Oh, Mang Ali, 5.000. Ah. Sing amun gento. Sing. Sing amun gento. Madra biasa. Gento dan nyicil 1,5, sesari 5.000, 1.495.000, oh. Boyongan gento. Boyongan. Ah. Madra. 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 Sing amun dupa. Man? Sesari 5.000, ngamun dupa, beli dupa 2.000, 3.000 masuk semua. Oh, ada mangku bengkel ini. Ah, begitu, begitu. Ngamun. Ah, bunga, bunga jebut dah katih. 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 Nuduk atau nuduk? Jumah, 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 anu pas. Kan sing supes. Ah. Mandro. Adi ada, Mang. Mangku bengong kéto mantra. Mantra dalam hati, Tuhan Maha Mendengar. Krama sing ningeh, Ida Betara ningeh kéngkén. Nah, amun pang misi bayu, hah? Penekang gedé. Udah. Bén roti ya, kon. Bén roti? Oh. Maksudnya? Selé. Oh, selé. Selaé. Oh, selaé. 25.000. Misi. Kéngkén mantra. Oh. Udah ngomong ini keras. Sesari selé nganggoang om néné bakal. Paling enggak tambah bén gedé. Udah. Getah nangka ngon. Adi ya, kakak. Cekot. Iya, tuh cekot. Cekot lengkap. Oh, lengkap. Lengkap. Bajro bubuk cuma. Cekot. Oh, cekot. Oh, mau, mau. Itu. Wah. Kita bisa lagu begitu. Mana sesari cekot? Mara selé, bukan, hah? Tambahin selé, guriné bakal. Tapi banyak lengkap nih. Ah, banyak lengkap, kan? Bajro pesu. Bajro pesu. Bangun dupa. Bangun dupa. Bangun bunga. Bunga. Munyin barongé mara, Bang. Iya. Tak, tak. Tak, tak. Oh, tak, tak, tak. Satak. Amun satak, Lén. Amun satak, iya. Woi, santun di muka. Oh, santun. Masila memang. Oh. Jelas. Oh, santuné di muka. Santuné di muka. Kenyér satakané kita mau mekun satakané. Hah? Kan mantrané. Buai lengkap dupané apa so? Bangkis-bangkis tadi. Wah, yang idap mati bebekan. Bunga talam. Oh, talam. Talam yang idap udang mangkuné pang cara taman kota. Kamu dah. Bajroné pesu. Oh, bajroné pesu. Oh, mati sia sia parang joti raka teja nama stuti. Suweta bangkaja madias tembas kari nama stuti. Kéngkén to misi ngledek, misi ngusudin. Iya, nah dupa apa sih tulis-tulis ada kan nggak dupa. Asal dupa dupa. Oh, dupa. Nyén nawang nang mukul mantra, no, minta ada ada. Kramané lewat cukup tuh sadar. Bocor musuh benda. Jeneng asik di mangku mepecat. Yén dadi mangku nasi ke kéto. Oh, sing kéto. Ah, mungkin ya ada muncul tunas. Oh, mungkin ada muncul tunas. Oh, sakali yén dadi mangku tuh raga harus lepas. Setidaknya ngidang lepas ke duniawi sedikit demi sedikit tuh madan apa adané tuh, nah tuh Bio. Oh, Hah? Eka Jati ya. Eka Jati. Eka menek-menek. Oh, Dwi Jati. Dwi Jati. Sakala tuh bang ngayah iraga yang jalan terus itu. Oh, iya. Sakala itu harus berterima kasih jak para mangku-mangku. Ngayah. Ini Gumi Bengkel hebat. Hebat. Gumi Bengkel kan ngelah guru dong. Oke. Guru. Nah, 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 nah. Cang sing milu-milu. Sing milu-milu. Gedé, gedé sebab Pak Jeroné koné manunas. Oh, banyak makanya. Ampura, Pak, niki nak mula. Tuh nak ini. Tuh nak gitu. Tapi ya, emang anjir dari jero mangku bajang-bajang ini. Oh, Pak, cang kalau di dunia cang bukan mata aja kayak baju kuning. Tadi gitu. Ah, bu lah panakku. Ah. Ya ini. Belum, nak, nang bajang. Ini marah aja. Aduh, aduh. Coba takon cana. Nah. Gek, panggil saya Aa ya. Weh, Aa. Tapi akrab. Menci Aa. Kamu Ii. Ini Ee. Cina berat-berat jang, Bang. Tahu nggak kenapa aku nggak pakai alas kaki? Nggak perlu pakai alas kaki karena bukan kamu alasanku untuk. Ah. Nyuak. Unggul, Ci. Cang ini. Ci, jadi nah. Beli mana apa orang? Hah? Apa orang? Lantang. Apa lantang? Lantang, pokoknya nanti orangnya banjir. Ya. Ah, oke. Ci baru nyuak. Sekena. Ya. Kenapa aku tidak pakai sandal? Sandal saya kejang semua. Bercanda. Bercanda. Hai, nanti follow IG ya. PZ_D atau boleh mendagang di kongres. Ah. Ya, P, PZ, PEP. SSC. SSC, D, PZ_D. Oke, sekarang semua mulai. Hah? Yang lebih menawan lah. Ada, Cen. Dadong tuh rayu. Oke. Masa, masa pertumbuhan. Sing naik rayu. Ke dalam masih undang dadong sih. Hah? Masih undang dadong. Oh, dadong. Tiang tuh kan terus gut-gut tuh. ya? Wah, kok tahu itu, Dén? Ulang, ulang, ulang. Apa? Kenapa ya bukan? Nah, ulang. Coba orang mangku, malah. Orang mangku. Hai, cewek. Hai. Bapak kamu mangku ya? Ya, karena kamu telah mengkleneng, karena. Cuak. Iya, aduh. Jangan, Ci. Kemarin kan? Hah? Kemarin kan? Bapak kamu mangku. Nyuak. Aja mangku bapakné. Sing jawab. Gék yén nyak, gék pekidih ke Gianyar, tiang ajak. Ya, tak bagus hasilnya ini. Upaya jelék, Pak, IG sing gedé, Pak, ngapa, Pak? Eh, tapi bapakné, Bung. Eh, yén alih nang krama ini. Paling rapi lu kulitné. Ada. Nyak mau pil-pilan dulu, Ci. Sing nak nonton TV. Apa? Tanpa gitu. Sing sekarang ini mau angin apa kamera. Ini aku apa ini? Ini kan jeneng kita polwan. Oh. Nah, orang si polwan. Polwan. Polos dan menawan. Yén boleh adi uli di gobané, benyah latih. Yang banyak, senyum manis dengan nyudan, dadi idaman anak pekak-pekak. Bungut. Nyuang. Hei, eh. Sun udah malu. Sun. Iraga jani aja nih. Né adané di gumi Bengkong. Iraga jani mana nyén? Ulian ada LSM, ada LSM Beli Brayo. LSM Beli Brayo. Beli nyama klian. Beli nyama klian. Brayo artinya paiketan pasemetonan uling dasar ati ngayah sajebag jagat gumi Buleleng topéng wali Sidakarya utawi calon arang secara gratis. Oke. Jadi ngayah secara tulus ikhlas. Ngayah secara tulus ikhlas. Oh. Sing jadi gumi Bengkong ya. Iya. Ping empat calon arang. Ping empat beda itu. Dangu Wisyo. Dangu Wisyo. Bakti Serago. Bakti Serago. Kubu Jati. Kubu Jati. Dan sekarang di Bengkel. Gratis. Gratis, luar biasa. Komandannya hebat. Ini komandannya. Doktor Sukawati Lanang Putra Perbawa. Oh, utawi Pak Lanang Perbawa. Untuk komandan. Itu komandannya uling BPT tuh. Uling BPT. Oh, liu mak gaya kita. Adi ya? Ya, nanti komisaris Bank BPJ. Wih. Dadi mantan ketua KPU Provinsi Bali. Wih. Dadi dekan Universitas Mahasaraswati Denpasar. Wih. Sekaligus menjadi pimpinan LSM Beli Brayo untuk visi misi memajukan seni adat yang budaya Bali khususnya di Buleleng. Oh, berarti no, berarti Pak Lanang ini cukup berpengalaman. Oh, cukup berpengalaman. Pengalamannya sudah luar biasa. Sudah luar biasa. Melanglang buana. Melanglang buana. Bisa aja. Hebat nih. Hebat. Nah, sebetulnya ini. Iya. Ini aku kemudian ini nggak dua. Kemudian. Set, sut, set, sut, set, sut, cai ja dadua to apa saja ngeradak kerudung cai ja dadua to dijabut, eh? Ya. Nyén cici. Nyén cici. Nyén cici, nyén cici. Sing kena jatih di bencing ingatan nyén lake. Yé. Ci. Nyén cicang. Ah, mencang nyén. Ah. Nyén cicang, nyén cicang, cang patih né ci mecici kawan patih. Weh, batak dadi patih, ajo. Ajo dadi patih nang tengah jam né. Ajo. Eh, ci ja dua kan bungut ci sontok aja, Bro. Eh, aduh, Tan, aduh, bungut, aduh, mau cepotan. Cepot, bungut. Ci mau atuh, mau bungut, mau atuh sing mau bungut. Seluh cang bungut ci ada. Yé, aduh, nyeluh. Kikih cang bungut, aduh. Kikih, kikih, ci. Jak sangsot cang bungut ci. Yé, tenang cang bungut, aduh. Ah, ci, terus mesaut. Ci, kikih kena ci, tuk cang patih né. Yé, cang para né. Apa lén para aja patih, cang patih né ngajih ci cicing? Apa? Oh, berarti yén cang cicing. Oh. Itu berarti bos cicing. Bos cicing nari dulu. Karena cicing yang bisa berbicara dengan cicing, ya berarti patih cicing. Ubah ada calon arang. Kau tuh cicing. Jelema, jelema sing tadi jama gaji, kata cicak, jago cang bungut do. Ah, meplututan atuh ngomongin cacak, cacak, jago, jago. Besik, besik dulu, Bu. Pang cepok, Ci, besik mecacak, besik mejago, ngengken, Ci, do. Oke, do. Ih, jangan bangi. Kita, nak, aduh, tapi tadi nak bercanda. Bercanda. Bén pok cing orang bercanda, bén pok antosan kan, japan dimulai sing kita mulai, Ci, do, motor, Ci, kempes, cang, ya. Yé. Yé, Ci, wak satu mobil, Pak, Ci. Ci, payah lengis, Ci. Wah. Jelas, oh. Padahal sedang krisis nih. Bekel kan takonan. Gusti, beli bensin. Tegak iban dia. Ci makelo ninggal jam 12, sudah Betara sudah di Begadang kan ci. Oh, saja. Betara sudah di Begadang. Sudah di Begadang. Oh, saja nak ulang tahun Ida Betara. Ida Betara mampura. Mampura tuh ya, tadi dia nak bercanda. Tegak iban dia. Nggih, tiang negak durus satu medal. Titiang parekané ratu maka kali sampun sayaga dikiring. Sampun pepes. Yén Gusti Patih pemedal lén gumi. Lén asan kebu. Belang-belang ibu aliang. Aliang penegak itu. Kéngkén tukang tabuh ngoyong tuh, kéngkén dia tuh. Berdiri. Selamat pagi, Ibu. Ada jumpa di bengkel. Tegak, tegak, tegak. Ada jam, ada cerita. Sini, tegak, tegak. Jam, jam, tegak. Eh, jam, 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 patih, jam, patih. Dah, dah. Iwas. Wih, dia namanya pembawa gelap mirip ijo ciman kalian saya. Wah, kalian saya, kalian saya. Wih, ya, kita, kita. Akan ratu, wih, bawa, bawa, kami bawa. Ya, kalian, kalian ratu. Wih, ijo. Satu pada, ya. Satu pada, ya. Wih, makanya aku saya. Oh, sanian catur buku, mawibawa kawibawa. Prabawa sira tuan. Aduh, besar, besar. Pada. Yén alus, kuning, cekikis, ada. Sing siap pupuk cika. Iwas, Kak. Wéh, cekikis. Yén ngono Prabawan gelake, yén paling cakaro kaya apa sira tuate? Apa? Yén anu mari kanan teleng jelati di tengah pasir ke Cakapur. Wéh, tengah pasir, di tengah pasir. Aduh, sing enake karo bentar-bentar. Wéh, cuma ora bentar-bentar, cuma nyambung aja. Wéh, yén kali tengah pasir. Cara Sang Hyang Widi. Mau kadi Sang Hyang Widi. Wéh, cuma wibawa. Woi, bawa, berbawa sih, Bang. Siap. ci? Oh, gelap ci. Aduh, pedalem ci. Coba ci ke dokter. Sing bangun ci. Cek, bangun ci. Sehat ci. Oh, bangun ci begitu. Ya mula sehat. Mula wong yakin ci. Bayu ni muda sih. Sek, bangun ci, bangun, bangun. Sek, negak ci, negak, negak, negak. Ci sehat ci. Oh, ci nak gelem. Ci gelem ci cucu. Lah, negak ci, ci, negak, negak, negak. Sehat. Seger ci. Oh, ci nu gelem ci. Aduh, pedalem ci, ci, sehat. Bangun ci, bangun, bangun. Bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun, bangun. Adi cang nu nang negak ya bangun ya. Nah, ci artinya beli ci gelem, ci harus ngerti ci. Negak ci, negak, negak, negak. Pakai itu. Sek, bangun ci, bangun, bangun. Bangun, bangun. Tadi Samson ngomong gini. Negak, bangun, negak, bangun. Nah, nah, ci sing nyak negak, bangun, negak, bangun. Nah, jujur ci. Yang kene ci bagus ya. Ci nu gelem ci. Apa bener? Sek, bapak ci kenyang negak, negak, bangun sik kéto. Coba, Ci, coba, Ci, coba, Ci, coba, Ci. Buka di Ci. Woi, pas, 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 pas. Yo. Tinggal, tinggal, tinggal. Ci pantes, belum. Ci, Ci, Ci. Oh, coba, Ci. Ayo, ayo. Enggak, enggak, Ci, enggak, enggak. Enggak, enggak. Pindah, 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 pindah. Adi coba yang lain ini. Belum, belum, bisa aja. Eh, bisa, Ci. Ayo, terus. Dalem bin ada lu cang ni. Eh, cang ujang ni main celapat, celapat. Ah, nah bener tiang lakar celapat, celapat ini nak ujang itu beli celantung, celantung. Yé, ini ujang klik, bang klik. Ah. Ajar. Sengaja. Biar cici itu enak-enak. Tulis nih, sekan nak lu jelema apa kéngkén nih? Wih, aduh. Yang jelema kan itu biasa mah. Des. Des. Menék, mentut. Menék, ujang. Hah? Menék, mabuang. Hah? Baru jenas. Ah. Ini tulis nih, oh. Iya. Bedén batis. Hah? Menék langsung pasang ya, menék. Ah, ini udah pasang nih ada nih. Udah pasang nih. Apa tuh? Ngiring Betara Wisnu. Hah? Iya dong. Galon. Saja nak luang nih. Luang dinas isi bangkiang. Saya bangkiang. Ah, baru selalu bangkiang orang. Bangkiang. Soalnya sing gitu cara. Sing cikal motor aja lagi lagi nih. Ui, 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 ui. Iya. Oh, nah, nah, nah. Lamun sing dadi gitu. Harus halus lamun beli ngaukin gitu. Lamun gitu kan sing gitu benarnya beli. Sing dadi guik-guik gitu. Harus keplak kita malu yo. Aduh, jangan buat beli ini nyetrum. Ayo, bungut nyetrum. Kengkenan, kengkenan tuh. Nah, coba keplak kali cepok. Aja kaplak ini kadé. Sing gitu yang boyok gitu sini lagi nih. Benpo, benpo, benpo. Benpo. Ui. Wah, bumi nih. Tadi gitu. Udah gitu. Men yang bangkung kan kaum pasangnya sih. Kaum. Bangkung, cek. Nah, lagu santu kan bangkung nih. Ini coba jadi celeng nih, kengkeng. Celeng ini kita aja celeng nih. Nya. Ci, gua aja celeng nih. Daripada cang rayu celeng ini ada ngumpul sampi cang. Sing cobaan aja celeng ke nawang jan. Jan. Celeng. Oh, celeng nih, nih. Nah, yang sing kanggo mancing rayu, abot. Celeng nak leng ya bangkung. Kagak keplok nih. Keplok sekali. Gigisan. Jadi bocah malas kenal. Nah, pikir itu pribadi itu. Iya. Kuda-kuda itu. Lengklek mesenot pula nih, Bang. Kita mau kena ngantem, Ci. Kena karma pala. Kena karma pala. Nén malu. Yén mani puan ajak ayah. Hah? Nén boding batis ini. Hei, bapak ketawa, bapak ketawa. Hei. Sing ci ngerti nah, musim kebus sing itu, musim kebus nih kan mencair yo, meleleh ngamin ke batis ya dia. Eh, nawang sangkalange cak batis cange kene sing ngangon hand body. Apa pakai batis? Cang busan del kuda kan beli prayo main aturan ayah gratis nawangi. Dene nak ngeken jani dong beli. Udah. Ada numbang. Oke, oke. Numbang. Numbang. Tawa ngigal. Ben takon. Ngigal, ngigal, ngigal. Hah? Hah? Cang takon jadi ngigal, ngigal masuk beli ngigal. Dodo nak eh. Dodo ngigal masuk beli nih. Johang dia bongkahnya ini aing ati. Bongkah aing ati ini menjadi calon arang dong. Calon arang. Diproduksi, disponsori, diproduksi, disponsori oleh Beli Brayo dong, yang diketuakan oleh Dokter Sukawati Lanang Perbawa secara gratis. Oh, gratis dong. Asal suba ada nak nyalon arang, premon, sudah pensi karya. Nangun Sat Kerti Bali Beli Brayo ngaturang ayah kepada Tuhan secara gratis, sing membayar. Oh, artinya ben mani yen ben liak-liak dini seduk. Undang Beli Brayo ayah ben. Ini boleh dua mah gitu. Adi liak-liak kone. Apa orang? Iya, iya, yen ben mani seduk dia kena liak-liak ya. Mapan jadi nak rame calon arang itu. Ngantre liak ya main. Benar, benar. Ya, yen seduk ben mani liak, ben mani telepon ben Beli Brayo ben ayah calon arang, amah apa dua nih gini. Cang amah, cang nak dini umai ci uleng jual ci amah. Weh, ini kecician. Ini, ini. Eh, Pak. Ampura. Ci, berangkat pun ci ampura, bedak ada yang ampura, ci. Saya kira ci. Ampura. Eh, sini, sini, nih, nih. Yen ada nak lo kene sing dok rayu nah, ci. Oh, rayu. Ci, dua. Oh. Rayu, rayu, rayu. Ini, ini. Oh. Oh, rayu. Oh. Oh. Rayu men kita. Oh. Oh, itu kamu kijang tuh Madrid. Berangkat kok, berangkat kok. Oh, kita. Hai, cowok. Hai, cewek. Bapakmu tukang bakso ya? Kok tahu ya itu lagi bungut. Misi kedék. Oh, misi kedék. Oh, misi kedék. Gitu, ulang, ulang, main gitu. Hai, cowok. Engkén. Sing ada nak rayu nak lo gitu. Oh. Ulang, ulang, ulang. Nak lo gitu rayu nak. Ih, jijik kayak nah denger. Ya, ya. Oke. Halo, cowok. Eh, masih nggak mau ikut tuh misi gini, gini. Misi gini, nah. Nah, nah. Iya, kenapa? Hai, cowok. Iya, kenapa? Soalnya gue anak Jaksel banget nih. Kenapa, kenapa? Betahin bunguté maseletan aja nih. Betahin makelepotan bunguté. Sing makelepotan bunguté gitu. Jadi uli Gianyar jauh-jauh main ngaturang ayah sih gitu. Gianyar. Ya, ini Gianyar lah, singkat-singkat, orang sembilan di Gianyar sembil. Kok besakalangan anak ini Gianyar kejang pada omongannya tuh. Gianyar, Gianyar. Di Gianyar Karangasem tuh ya. Hah? Gianyar. Gianyar tuh Karangasem. Oh, iya. Cak Gianyar. Sapi usan nih. Itu lebih sama wajib. Enggak. Sing sama wajib usan. Tuh abangnya Pak Budi jadi kotakan, kata-kata kayak kotaknya bakal sok. Ada Bapak Budi spesial main orang itu. Kata Pak Budi. Bapak Budi itu bagus di polone. Ah, di polone bagus nih. Polone itu artinya bagus ganti-ganti gitu. Bagus ganti. Saja mula tunyan jangan, jangan, jangan. Jangan. Oke, oke. Jajo. Jajo. Jadi, saya kan kalau gitu nih. Umi ini itu apa di Ubud namanya ini, yang ke Buleleng dah bener. Oh. Yang di rumah nenek. Itu di Ubud nak. Gumi itu aja dan dukat. Aja dan dukat, ya kan? Main, main. Mau. Orang hijau-hijau. Iya, coba lah ngomong tuh komplit-komplitan cara busan ya kan. Jajo. Jelek bibir gitu. Jajo nih. Jajo. Sing, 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 jajo cantik. Gianyar nih. Artinya dia nih kene-kene yang Gianyar itu kan ini es tok, gitu. Yang ini es toge. Ini apa? Es toge. Apa tuh ya? Itu punduan di Bandung, orang Buleleng. Beli es tok, beli es tok gitu. Oh, iya, entar ada pesan. Iya, beli di itu, beli bakso. Beli bakso. Saya ada paling penting ada nih. Yang dia mau gending, ewah ya. Keken. Karena nuka-nuka. Adi nuka-nuka. Semut-semutan, nuka-nuka. Ya. Nah, dong ngomong aneh, dong ngomong aneh. Wah, uling Gianyar. Wah, uling Gianyar, Ci. Oh, Ci, uling Gianyar, Ci. Apa, Ci? Ci, Ci, apa, Ci? Apa, Ci? Ngomong sembilan, sembil. Ci, mara beli braya cabang Gianyar, di Dian, Ci, ini beli braya cabang Gianyar. Di Dian itu apa? Nah, sing keken. Keken. Nah, cang uling Gianyar. Terus? Oh. Tadon nak ngalih sentana. Kasihan, lagi belek, sing ada nak ngalih sentana. Oh, sing ada ngalih sentana. Sing ada nak ngalih sentana. Berarti nyuang-nyuang. Oh. Aduh, demen ati lo. Keken.